Vírus ne'e ha'u labele ona ba forma uma-kain, maibé Maromak sei fó atu nune'e katak ha'u forma uma-kain. Ne'e Estadu nia ema. Bele, Estadu bele tau matan ka lae, ida-ne'e mak ha'u importante, ha'u husu. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak. Sente saida bainhira iha mehi furak, atu hafurak oan sira-nia moris iha futuru. Maibé difisil atu atinje tan de'it moris ho kondisaun fíziku ne'ebé diferente. Hakarak atu realiza mehi balun ba iha realidade moris. Maibé susar, tanba kondisaun fíziku teri netik planu ne'ebé planeia ona. Hodi ikus mai, mehi furak ne'e lakon leet de'it, hanesan anin hasemo lakon. Família hanesan prezente furak ne'ebé Maromak haraik ba ema ida-idak, hodi hamaluk moris iha situasaun no kondisaun saida de'it, tanba fiar katak iha jornada moris ne'e, Maromak sempre akompaña nia kriatura sira. Ema kriatura moris iha mundu ne'e ho kondisaun fíziku ne'ebé la hanesan, ema balun iha kondisaun ne'ebé normál, no iha balun mós ho kondisaun defisiénsia ho tipu oioin. Elvis de Oliveira nu'udar ida husi sira seluk ne'ebé hala'o moris ho defisiénsia no hala'o esforsu oioin atu hetan netik sentavus ruma atu sustenta família ninia kabun. Defisiente Elvis de Oliveira hanesan xefe família, hamutuk ho nia kaben Bendita Eko no oan na'in-haat. Durante ne'e, Elvis hala'o atividades negósiu hanesan fa'an tais no masker, hodi sustenta família no dala ruma esforsu hirak-ne'e seidauk sufisiente atu responde ba família nia nesesidade, tanba rendimentu natoon. Elvis de Oliveira forma uma-kain ho nia kaben Bendita Eko iha tinan 2011, ne'ebé to'o ohin loron iha oan na'in-haat, oan dahuluk ho naran Rina Cesaltina de Jesus Oliveira, tinan 12, oan daruak Elditónio de Jesus Eko de Oliveira, tinan 8, oan datoluk Evetonia Maria do Rosário Eko de Oliveira, tinan 6, no Evrondino de Jesus Eko de Oliveira, tinan 3, nu'udar oan dahaat. Maske nia ho kondisaun defisiénsia, maibé nu'udar xefe família la lakon vontade hodi luta ba nia oan sira-nia futuru, tanba ne'e oan dahuluk Rina Cesaltina, ne'ebé oras ne'e tuur iha banku ensinu báziku segundu siklu, Elditónio de Jesus Eko no Evetonia Maria do Rosário Eko iha banku primeiru siklu no oan ida seluk seidauk eskola tanba tinan sei ki'ik. Bainhira Elvis de Oliveira forma uma-kain, hela iha kapitál Dili to'o ohin loron, sempre hasoru sofrimentu oioin, hanesan la iha hela fatin no problema ai-han. Durante ne'e Elvis ho família hela tama sai no aluga uma iha kapitál Dili, tanba la iha hela fatin. Daudaun ne'e Elvis de Oliveira ho nia kaben no oan na'in-tolu, ho Elvis ninia inan, família sira hela iha uma aluga iha Mascarenhas, Caicoli, Dili, postu administrativu Vera Cruz. Prosesu Elvis de Oliveira forma uma-kain ho ninia kaben Bendita Eko, hahú aluga uma iha mota ulun Manleuana hodi hela. Iha tinan 2011, hafoin muda fali mai aluga uma iha Kintal Boot. Ha'u foin no iha harii uma-kain, ha'u labele hela hamutuk ho sira. Se lae orsida problema lahun ladingin iha uma laran. Entaun ha'u muda fali ba, ha'u komesa hanoin ha'u muda fali ba kos. Entaun Difikuldade tebes. Iha ba ha'u-nia problema boot. Entaun ha'u tenke bá buka fali uma. Primeiru, ha'u muda fali ba Motaulu ne'e hela kolega sira, maun-alin sira, mas la'ós maun-alin rasik, maibé hanesan ami koñese malu, bolu malu hanesan maun-alin, ha'u bá nia uma. Ne'e mós tahan, ne'ebá la di'ak. La di'ak entaun fila fali, ha'u tenke hanoin fila fali. Ha'u tenke nusá para tenke kos fila fali para ha'u-nia uma laran mós ha'u uma-kain ketak. Entaun ha'u bá kos fali iha kintál boot. Kintál boot fulan ida hira, fulan ida ona 60 dolar. Bainhira Elvis de Oliveira ho família muda ba kos iha kintál boot, hetan ema estranjeiru laran-di'ak ida hodi tulun sira durante sira hela iha kos refere. Entaun, ha'u mai tiha ona kintál boot, 60 dolar, fulan ida 60 dolar. Momentu ne'e malae ida tenke ajuda, malae ida, malae ne'e ema Portugal nian. Nia ajuda. Oh, ita-boot kos, fulan-fulan, mai ha'u la barak ida, mas ha'u fó oituan uitoan fó para selu uma. Elvis de Oliveira haktuir atividades loroloron hala'o iha Pateok Kolmera, hodi fa'an máskara atu hetan netik osan ruma atu atende família nia nesesidade loroloron. Pateok ne'e ha'u la husik nian tanba kolega sira iha laran bele ajuda ha'u. Tanba ne'e bele ha'u, bele haree ha'u-nia nesesidade, bele ajuda ha'u selu ha'u-nia uma. Mas ha'u osan atu selu uma la iha. Osan ne'ebé mak atu selu. Ha'u servisu saida mak atu selu. Atu selu uma. Maibé la iha. Kada vez ita la iha, entaun sira uma-na'in keta hirus ita karik. Ha'u mós hirus mós ha'u pasiénsia de'it. Husik ba. Maromak matenek. Elvis esplika, kuandu hasoru susar ba osan, bainhira to'o fulan, uma-na'in ezije selu, nia ho lian nonook hatán ba uma-na'in, buka hetan osan hafoin selu. Maibé ikus mai uma-na'in muda sai nia ho nia família husi kos, ba hela fali iha kos seluk iha Comoro, Beto Barat. Ferik ho katuas ne'e, ko'alia beibeik, ko'alia beibeik, ai, selu tiha uma lai ka, agora seidauk primeiru tanba ne'e la selu ne'e, na tiu, tia, ha'u la'ós, lakohi selu lai mas. Ha'u buka, ha'u mak buka mas ha'u seidauk hetan. Ha'u bá foti ne'ebé maka atu mai selu, atu bá na'ok ka, atu bá ne'ebé. Ha'u mak atu husu mas ha'u labele husu ema, ha'u husu ba sé. Paling ha'u-nia maka bá ne'ebá kolega sira ajuda uitoan uitoan, maka foin ha'u rai hamutuk ha'u selu uma. Maibé tiu labele, tiu tia labele obriga ha'u katak haka'as ha'u para atu selu agora. Maibé ne'e ha'u konsege kolega sira ajuda ha'u, ha'u rai hamutuk konsege ha'u selu. Selu, ha'u selu hotu tiha. I depois ha'u muda fali ba iha narsa bundaran Nicolau Lobato ne'e. Iha Suai nian ida nia uma iha kraik ne'e, estrada okos ne'e. Ami bá kos iha ne'ebá. Elvis de Oliveira ho família muda ba hela fali iha Beto Barat, Comoro, maibé hela fulan ida de'it, bá halo lia iha Lautein durante fulan sia, mai fali Dili, kos fali iha kintál ki'ik. 60 dolar hotu. Maibé foin hela mas ha'u atu nusá. I depois hotu tiha, kuaze ami bá foin hela kan semana rua ka, semana rua resin. Semana rua resin, ha'u-nia oan feto ida fali ne'e moris. Moris, ne'e to'o besik fulan ida. Fulan ida, ami mós bá fali fó. Tanba iha ne'ebá urus iha sira ne'ebá ferik katuas sira halo lia. Entaun ami bá fali. Ami tenke iha oin, la iha oin ne'e labele tanba labarik sira iha ona. Ne'ebé pasiénsia ami bá de'it. Ami bá de'it bá to'o iha ne'ebá, kuaze ami fulan sia iha ne'ebá. Fulan sia iha ne'ebá. Bainhira Elvis de Oliveira ho família hela iha kintál ki'ik, hahú halo negósiu ki'ik, ho fa'an sasán iha Areia Branca, Cristo Rei. To'o Covid-19 mosu, sira la kontinua negósiu tanba situasaun la permite. Tenke hela fali be kintál ki'ik ona, ki'ik tanba uma iha ne'ebá, ferik uma-na'in uluk ami hela ne'e, nia kuartu, nia uma ida sorin ne'e, 50 dolar. Nia dehan mai hela fali iha ne'e, depois mak sei. Depois ami bá fali hela ne'ebá, ne'ebá ne'e kuaze kan ne'e mak kleur uitoan, ida to'o ami hela ne'ebá to'o Covid ne'e mosu. sai la di'ak ona. Sasán nia osan iha uitoan, ita tahan netik hodi sosa be foos modo netik, saida ne'e bele la. La selu ona mós kadvés ita bele hakna'ak uitoan-uitoan to'o hamutuk ne'e bele hela. Uma mós selu la to'o, uma ne'e sei hirus tan. Foin daudauk sei selu sei la to'o. Agora imi la selu tan. Entaun imi buka fatin atu hela. Ami atu sai sala-sala hela. Ami dehan tiha. Tanba ita COVID ne'e, la'ós espera ba mai ha'u de'it, ba ita-boot de'it. Iha mundu tomak. Ne'ebé ha'u sai oinsá maka osan ne'e iha para atu selu ita-nia uma. Daudaun ne'e Elvis de Oliveira ho família kos fali iha Mascarenhas Caicoli, sira hasoru difikuldade hodi obriga ba hasoru Gabinete Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, no ikus mai konsege hetan apoiu nesesidade báziku. Foin daudauk, ha'u mós foos la iha. Ha'u bá husu duni ba Palásiu Prezidente. Ha'u sira-nia foos, Carolina primeiru foos la iha liu. Ha'u bá ne'ebá, foos Carolina mai ha'u han. Mina ida. Mai han. Elvis de Oliveira nia kaben Bendita Eco agora hala'o nia atividade soru tais iha kos. Bainhira nia prosesu prodús tais remata, Elvis de Oliveira lori ba fa'an atu hetan netik osan ruma atu atende nesesidade uma laran. Tiha ne'e nia sirve, nia atividade mak soru tais ne'e de'it. Nia rendimentu maske la'ós agora, la'ós barak liu, maibé tempu maka iha. La'ós loroloron iha hela lai. Tais ne'e kuandu nia hotu, hanesan ohin, ita la iha liu maka foin ita lori ba fa'an. Fa'an ne'e, depende ema kliente hola ne'e. Nia ita husu ba sai liu, nia lakohi tan. Tais ami barak loos be. Iha ne'e ema la hola tan, ha'u-nia tais ne'e, ha'u bá fa'an ne'e, tun liu tanba ha'u, kadvés ha'u hola foos mós labele. Nia tun loos hira? Elvis de Oliveira hanoin situasaun ne'ebé nia ho família hasoru, sente triste ho matan-been. Ko'alia ho lian susar, sira entrega de'it ba Maromak. Ha'u triste. Ha'u tanis hela, tanba ha'u-nia moris ne'e la sufisiente ba ha'u-nia família uma laran. Maibé ha'u triste, maibé ha'u pasiénsia. Tanba ita-nia moris mak hanesan ne'e ona, buat ne'ebé mak ita hasoru, la buat ida, tanba ita entrega ba Maromak de'it. Terus ne'e ha'u labele ona ba forma uma-kain, maibé Maromak sei fó autoriza katak ha'u forma uma-kain. Ha'u sei iha responsabilidade, maibé oinsá mak atu responsabilidade. Ida-ne'e ba ha'u-nia moris, ba ha'u-nia hanoin. Iha ha'u-nia problema boot mak ida-ne'e. Tanba ne'e Elvis de Oliveira husu ba Estadu, se karik bele tau netik matan ba nia oan nia futuru, no mós harii netik uma ida ba nia ho nia oan sira hodi hamahan an ba. Ha'u-nia hakarak ne'e, ha'u-nia oan sira eskola ne'e ne'e, ha'u oinsá Estadu tenke tau matan, bele tau matan. I primeiru, ha'u-nia fatin uma, para ha'u-nia oan sira hela para eskola. I se karik ha'u saida de'it, ha'u-nia sidade la to'o, ha'u-nia kapasidade la to'o, oinsá Estadu ne'e bele rekoñese para hodi la'o sira-nia eskola ba oin para aban-bainrua. Ne'e la, ne'e Estadu nia ema. Ne'e Estadu nia ema. Estadu nia ema be, bele Estadu bele tau matan ka lae, ida-ne'e mak ha'u importante, ha'u husu. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak. Bendita Eko nu'udar Elvis de Oliveira nia parseiru moris no inan ba oan na'in-haat haktuir, sira-nia sofrimentu ne'e hafalun terus, susar no hafutar mós ho matan-been. Maibé la hamout sira-nia esperansa atu luta nafatin hasoru laloran moris ne'ebé siak. Deskulpa, eh. Sente hanesan ohin ha'u-nia la'en ko'alia ne'e memang loos. Tanba nia kondisaun ho defisiénsia. Atu halo nu'usá para ami labele kos. Maibé pasiénsia. Tanba nia hanesan ne'e ha'u atu obriga nia atu halo uma mós labele. Tanba nia hanesan ne'e. Husik ba ita pasiénsia ho ita-nia oan sira lai. Aban-bainrua sei ita sei hetan fatin. Maibé hanesan ha'u-nia sentimentu ba ha'u ne'e Maromak boot, Maromak sei boot liu. Se grasa Maromak sei ajuda ami iha aban-bainrua nian. Bendita Eko tenik, maske situasaun ne'ebé hasoru moruk no kro'at, maibé nia apoiu nafatin nia kaben Elvis de Oliveira, hodi buka osan liuhusi atividades negósiu ki'ik sira. Entaun ha'u lori osan tais nian ne'e, ha'u fila fali hanesan hola netik bee, buat sira Pop Mie ha'u bá fa'an iha Cristo Rei. Primeiru ha'u la'o uza haas, ha'u tutur ho isin ruak, ha'u lori leba hela ha'u-nia oan ki'ikoan tinan 2 nian ne'e, ha'u tutur haas ha'u lori leba la'o bá mai bá mai hodi fa'an. Ne'ebé ha'u ajuda ha'u-nia la'en hodi kondisaun hanesan ne'e. Bendita Eko esplika, dala barak sira sosa de'it foos lata iha kioske, foos karon dala ruma de'it foin sosa. No dala balun sira tenke tane liman ba família sira, bainhira sira la iha liu ona ai-han atu han. Foos sukat nian, kuandu osan la iha, ha'u pasiénsia, se lae ha'u telefone fali ha'u-nia biin sira, mak fó fali ami. Mas viziñu, ha'u la husu. Ha'u la husu. Ha'u husu kecuali ha'u iha sira mai husu ha'u, bele, ha'u bele fó ajuda ba malu. Maibé ha'u mak atu husu fali, ha'u la husu. Han maran mós sira la sibuk ida. Yang penting etu ho masin sira han ona. Bendita Eko hateten, iha ona planu atu dezenvolve nia skill soru tais, maibé la iha fatin atu suporta hodi dezenvolve nia talentu soru tais ne'e. Ha'u iha planu ida atu dezenvolve ha'u-nia tais ne'e, bele atu halo grupu, maibé hanesan fatin ba ha'u ne'e la iha. Hanesan alin sira bele atu ajuda mai iha ha'u-nia liman atu ajuda ha'u ho be tais ne'e, maibé fatin mak la iha. Ha'u iha, ha'u tuur, ha'u maske ha'u mesak, ou ami na'in-rua, ha'u iha planu ida atu halo nusá para ha'u-nia tais ne'e, ita-nia boot nia ajuda ne'e labele lakon, atu halo la'o ba oin, maibé fatin ba ha'u ne'e mak la iha. Durante ne'e, Bendita Eko prodús tais ho sistema manuál iha kos. Iha pasar tais. Nia mak bá lori bá fa'an. Semana karik be hanesan semana ida. Tanba tais ne'e ita halo hotu tiha sei suku tan. Sei selu ema suku tan. Ita labele suku ho liman, tenke mákina para ema haree kabeer tiha mak foin hola. Semana ida bele tahan rua jadi. Elvis de Oliveira no Bendita Eko nia oan-mane segundu Elditónio de Jesus Eko de Oliveira, daudaun ne'e tuur iha banku Eskola Ensinu Báziku primeiru siklu, bainhira bá eskola nunka husu osan ba nia inan ho aman. Osan la fó ida. Osan la iha ne'e. La tanis ta. Fahe. Ai, até. Kuandu kolega la fó dosi, sente oinsá? Mai uma han etu. Ne'e ka? Pedro da Costa Soares, hanesan kos-na'in, hatán ba Elvis de Oliveira ho nia família, mai aluga uma iha tinan 2022. Maun Elvis ho nia família sira mai iha ne'e dezde tinan kotuk, iha 2022. To'o agora kuaze besik tinan ida ona. Motivu sira mai tanba sira presiza atu hela. Ne'ebé ha'u mós kebetulan loke kos, iha ne'e fatin iha ba sira be ami mós simu. Pedro da Costa Soares hateten, kos ne'ebé Elvis de Oliveira ho família sira okupa ne'e, kada fulan selu ho folin dolar 60, maibé dala ruma selu iha difikuldade. Kona-ba selu, selu durante ne'e hanesan iha difikuldade mós. Tanba maun Elvis sira selu, sira aluga kuartu rua. Entaun kuartu ida sira selu normál, maibé kuartu ida de vez em quando tarde. Selu tarde, maibé sempre hanesan ita umanu kole. Buka para atu komprende malu nafatin, dala ruma tarde, mais buat ida be nesesidade ne'e halo ita hanesan ipa. Atu haruka sira selu lalais mak labele, tanba ha'u mós haree hela sira-nia kondisaun, sira-nia be pendapatan loroloron ne'e ne'e dala ruma ladún hanesan ne'e, entaun ha'u sempre fó prolonga tempu ba sira para bele hein to'o sira osan iha mak foin selu. Ikusliu ekipa GMN dada lia ho Elvis de Oliveira, bainhira nia ho bisikleta lori nia tais ba Tais Market iha Colmera hodi fa'an ba ema. Maibé la folin, obrigadu Elvis ho nia oan na'in-rua lori fali tais ne'e ba uma ho triste. Esele, agora ohin ne'e lakohi tanba nia tun liu fali be kabas ninia be folin ne'e la hanesan ona. Nia ohin, ha'u fa'an ba 30, 30 ba nia tun ba 25 mós la hetan tanba nia tun liu ba 24 entaun kabas lakon. Hola kabas ne'e lakon. Tanba kabas agora iha loja ne'e karun. Entaun ita sura ba kabas nian la hetan. Ne'e maka ha'u la konsege fa'an, tanba nia mós la tuir, nia folin la tuir ita-nia hakarak, entaun ha'u mós para, entaun lalika ha'u lori ba fali de'it. Elvis de Oliveira moris ho defisiénsia, maibé esforsu an nafatin hodi hala'o servisu saida de'it mak nia bele halo hodi hetan osan atu sustenta nesesidade uma laran no servisu ne'ebé nia bele halo, tanba fiar metin nu'udar ema kristaun, nia fiar saida mak nia halo no hala'o iha rai-klaran ne'e, nia sei ku'u nia fuan iha moris ida tuirmai. Hanesan hakerek nanis ona iha ida-idak nia destinu moris. Espera katak istória moris ne'e bele dere ema laran maun sira-nia fuan, hodi loke matan atu hatutan Elvis de Oliveira nia mehi. Atu nia bele sente kadunan moris ne'e nia furak. Hanesan mehi furak sira be nia homan ona iha nia peregrinasaun moris. Ekipa kobertura, GMN.